Hello, sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase aru notun video te welcome back kuri ase. Aji laga video apuni khan para thumbnail te dikha nishina modu kha laga faida tu ki ase, etu laga opor te ami khan discuss kuribole mon jai ase. Modu kha tu koile sob manu para bi jani kena khai, aru mistake para kha manu nai, aru najani kena kha manu nohoi, sob manu para jani kena khai. Aru etu laga faida tu koile aji moikhan janibole mon ase, etu karne kiman manu para video sai ase, last tak sabo karne etu request kuri ase, bishi important ekta video ase. Number one, modu kha karne family te ki faida olai koile, family joldi bhanga bhangi hoi. Number one, kinika bhanga bhangi hoi koile, family laga needs ki ase, etu najana para aru responsible thik lobole napara karne modu khai kena thakia para, mota ekta para modu khai na thaka para family joldi bhanga bhangi hoi. Nohole maiki khan para hoile bi kunba modu khai na thakia laga maiki ekta hoile toh family joldi bhanga bhangi hoi. Modu toh khali mota ekla para khai na nohoi, kunba la family te maiki para kha bi bishi ase, aru mota para kha bi ase. Kunba la family te mota para bi khai, maiki para bi khai, eneka laga bishi ase. To etu la faida toh koile family joldi bhanga bhangi hobo, chara chari hobo, divorce hobo, nohole jhagara olabo. Number two, relation joldi biya hobo. Maiki mota laga bich te hobi, nohole bacha khan laga bich te hobi, relation toh bishi biya hoi. Kunba laga ghor te toh mota ke rukha toh koile lion aha ke rukhia nishina bhoi para rukha laga family bi bishi thakibo. Kile koile, aji bi apni laga baba toh modu khai kena ahibo. Etu para ami khan toh koile bhat sabji bi joldi khai kena chupchap bohi jabi, hala nakuribi, eneka bacha khan hobi, mota hobi, maiki hobi, ama khan toh eneka bhoi khai na rukha khan bi bishi thakibo. Kile koile, baba modu khai na ahise koile toh jhagara olabo, eneka kuri na mon te aram nathaka, shanti nathaka laga family bi bishi thakibo. Eneka modu kha la faida toh maiki bacha ke mon aram nade, aro relation toh bishi biya, ekjun ekjun ke mon kotha kobole napare kena hell te boha nishina, norok te boha nishina, eneka boha khan la family bi bishi thaki jai. Number two te. Number three te ki ase koile, financial problems, poisa laga bi bishi problems ahi jai tate. Poisa bishi thaka la family tu hoile bi, nathaka la dukhiya la family tu hoile bi, ketia modu tu khai jai, tate najani kena poisa tu koile, ghor te khabole laga, ghor te pindibole laga, ghor te use kuribole thaka laga tu koile modu te bishi bhag jai. Komti hoile bi, 400-500 tu koile ekbar khabole tate jai jai. To etu para family te sabji kini chole to nai nai koile bi 2-3 days to khabole laga ase. Hoile bi ekbar modu khai dia time te family bishi financial te bi problems olai, aru etu para bacha khan la fees time te dibo napare, bacha khan laga tiffin time te dibo napare, nohole maiki para ki needs ase etu time te dibo napare, aru ghor te ki kha lo ase etu thik para khabole kinibole napare, eneka laga problems bi etu bi olai. Aru number four wala te koile, aru etu tu koile, aru especially modu kha la faida tu koile, lungs khan ke phat effect hoi jabo. Aru etu ekla nohoi, mouth, muk te bi cancer olabole chance bishi ase, aru gola te bi cancer olabole chance bishi ase. Aru saas loa laga problems te bi jaldi hi etu para problems te. Etu modu kha la faida tu koile nichu laga health te bi aste aste cancer form hobole chance bishi ase, aru chance ase, aru modu khai na thaka manu khan tu koile nichu laga gao tu koile jaldi biya howa tu dikhi pai ase. Hath hilibo, last te thing hilibo, bhat bi nichu ekla para khabo napare. Modu nakhaile hath bishi hilibo, modu khaile takot pai koina khai thaka time te lungs, liver khan sob jolai di kena eneka manu laga situation tu etu faida log pala bishi dikhi pai ase. Last te etu khan laga jiban tu koile aste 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 kurina khotom hoi kena, chuli kena khotom hoi jai, ena laga bishi ase. Aru etu ekla nohoi, fifth wala te koile toh mental effect, ami khan gao effect aru bhabana bi effect hoi jai. Modu bishi kha laga manu tu koile dimag bi kam nakura nishina, kura nishina, ena hoi kena bishi problems ekta olai jai. Manu lote jhagara nakurile bi family laga responsible thik lobole napare laga ekta hoi jai. Aru kut kut te jaile bi modu para manu ke pagla kore, eneka laga bishi ase. Etu para modu toh koile ami khan sob jani ase, bhal jinis nohoi koina kha manu para jani kena khai. Aru jani kena he etu modu khaile tu moi la family dukh pabole ase jani kena he khai. Aru etu family biya hobole ase jani kena khai. Kunba toh koile mon dukh hoba, mon dukh harabole khai koi. Hoile bi etu kha time te apuni mon dukh hara nohoi kena aru bi apuni laga life toh koile khata kuri de. Enika modu kha la faida toh enika bishi ase. Etu para nijor he janibo lage. Etu laga faida toh bhal wale faida ase na biya side te faida ase, etu nijor para janibo lage. Aru etu ekla nohoi, modu kha para ki hoi koile gari cholai na thaka manu khan bi accident laga chance bishi ase. Moi bishi manu log paise, accident hoise, kinika hoise koile modu nakhai kena, modu khai thaka toh modu chari kena 3 years nohole 3-4 saal hoi jaise, etu piche te beer olop khaisile, nohole modu olop khaisile, tate para najani kena accident hoise kena nichu laga hath theng bhanga khan bi bishi enika log pa dikhi ase. Etu para modu kha para kiman luksan ho ase, etu jani jabi. Manu ke bi jokhom kuri dibo, nohole nichu laga life bi jokhom kuri. Aru etu ekla nohoi, manu ke morai di kena nichu laga life bi dunia te thaka tak toh koile taki ekta boi jai. Moi manu ke enika morai dise, manu ke jokhom kuri dise, enika nichu la mon te bi ketia bi shanti napa laga etu ahi jabo. Etu para modu kha la faida toh janibi, etu bhal phale laga faida ase na biya phale laga faida ase. Etu para hoile bi etu koi di ase. Aru etu ekla nohoi kena blood pressure, khun khan logote bi etu modu bishi kha toh koile etu bi effect hoi jai. Etu time te apuni moi laga jiban te bishi dukh pa laga ekta ase. Etu para aji moi yate kobole mon thaka toh koile, kiman manu para modu khai na thaki ase, nohole biya jinis ekta khai na thaki ase. Apuni toh koile bishi sundor wala Isor para apuni moi ke banaise toh. Bishi bhal apuni ke banaise toh. Etu sundor, etu toh koile harai nadibi. Moi etu kobole mon ase. Apuni kiman ta yate modu khai kena nohole biya jinis khai kena apuni thaki ase. Apuni etu ekbar chari kena nichu laga family logote ki logote khushi thakile na, modu kha time para bi 10 ta phak wala toh koile family te khushi thaka toh bishi bhal hobo. Etu time te apuni bi janibo ki, aiya, ami poila para kile modu charia nai ho, enika bhabna kuribo. Kile bishi manu experience aru moi log pai kena kotha kura khan thaki ase. Poila poila toh modu kha time te mon aram nathake, khushi nathake. Modu kha time te modu khaile toh bishi bhal ase ni bhabna kore. Hoile bi ketia modu chari kena family ke time dise, etu time te family alag khushi ekta. Eku nathakile bi mon aram ekta na. Kile koile maiki mon aram pai ase, bacha khan mon aram pai ase, nichu laga friends khan mon aram thaki ase. Manu para biswas kura hoi jaise, tai toh modu nakhai, tai toh bhal manu ekta ase, tai ke toh biswas kuribo lage na. Manu laga biswas toh koile apuni laga opor te ahi jabo, moi laga opor te ahi jabo. Ena hoile khushi, manu laga life te khushi ahi jai na. Etu nishina, etu khushi toh koile bishi dangor kotha ase. Etu para Ephesians chapter 5 verse 18 te enika likhina ase ki, modu para nisha nohobi. Kile koile modu para toh koile ami khan sob jivan toh khotam kore. Bible te clearly likhina ase, ami khan laga jivan sob khotam kore. Jivan matlab ami khan laga life bi khotam kore, saas bi khotam kore. Etu ekla nohoi, ami khan laga family bi life ekta ase, etu bi bhangai dibo. Aru ami khan laga relation bi bhangai dibo, ami khan laga needs bi bhangai dibo, enika modu para enika bhangai dibo. Etu para Bible te etu karne koise ki modu para nisha nohobi, ami khan laga jivan khotam kuri dia para. Hoile bi filled with spirit koise toh, atma, Isor laga atma para bhorta thakibi enika koi ase na. Toh kiman bi bhal kotha ase etu na. Toh atma para fill kuri na thakise koile toh apuni moi laga life toh koile bhabna kuribi ki apuni moi sorgo desh jabole ase. Aru modu kha la faida toh koile Bible toh koise pap ase, etu koi ase. Nisha hoi kena thaka toh koile pap ase. Toh pap ase, etu toh koile norok te jabole ase. Aru sabse dangor faida modu kha laga labh toh koile norok te ja hi hobo de. Etu para aji moi yate encourage kuribole mon thaka toh koile, apuni moi laga jivan toh koile, maiki hobi, mota hobi, spirit, atma, Holy Spirit para fill kura laga jivan ekta hoise koile, apuni laga family kiman bi sundur hobo. Apuni laga jivan kiman bi sundur hobo. Aru apuni khan laga family te sai kena manu khan bi takhan nishina hobole mon jai ho, enika sabo de. Etu para etu koi di ase. Moi koa time te apuna la mon jokhom kurile maaf kuri dibi, hoile bi yate hosa koi ase ki modu toh koile eku biya nathaka laga nohoi, pura biya ase, aru etu para moikhan ke bishi luksan kuri de. Etu para apuni moi laga jivan te morom lagia para aji enika share kuri di ase. Apuni moi etu huni kena ri huni sabi, then apuni moi laga jivan te bi ki lesson pai. Aru ekbar apuni try kuribi, apuni la family kinika hobo aru kinika nohobo, Advantage ki ase, disadvantage ki ase, apuni jani jabo. Etu karne etu koi di ase. So thank you, God bless you. Video bhal lagile share kori dibi. Cho, bye bye.